Halo adik-adik, jumpa lagi nih di channel El Khalif. Yeay! Sekarang kita akan bermain bayi panda kecil tentang keluarga binatang. Yuk, langsung aja kita mulai permainannya. Ayo kita jelajahi beragam keluarga binatang yang menakjubkan. Seperti apa keluarga merak itu? Ayo kita periksa. Merak biru. Ini keluarga merak ya. Ada ekor, kepala, sayap, dan juga badannya. Kita pasang di sini. Dan kepalanya di sini. Sayapnya di sini. Dan juga terakhir badannya di sini. Yeay, hore! Sekarang ini yang kedua. Kita pasang kepalanya. Badannya sepertinya ini merak perempuan, teman-teman. Sayapnya. Dan terakhir ekornya. Hore! Ada dua meraknya. Lihat, tuan merak jantan mengipaskan ekornya untuk nona merak betina. Ekor tuan merak jantan itu tidak indah dan nona merak betina tidak menyukainya. Ayo kita bantu tuan merak jantan agar terlihat indah. Wah, kasihan ya. Bulu tuan merak jantan telah jatuh ke semak-semak. Ayo kita cari mereka. Oke, ayo kita cari. Ini dia. Dan yang ini. Ini dia. Wah, sekarang ada di buah-buahan. Ini dia. Dan yang di atas. Ini. Dan yang ini. Hore, kalian berhasil teman-teman. Ayo kita pasang bulu-bulu yang indah untuk tuan merak jantan. Kita mau memasang ekor bulu merak jantan. Kita pasang ya, teman-teman. Di sini. Ini yang pertama. 1 2 3. Ada 3. Dan ini 4. 5. 6. Ada 6. Nona merak betina telah meletakkan telur-telurnya. Nona merak betina akan membuat sangkar untuk telur-telur merak. Oke. Ada banyak bahan yang dibutuhkan untuk membuat sangkar. Ayo kita periksa apa yang dibutuhkan nona merak betina. Wah, ternyata itu yang dibutuhkan. Yang pertama, ini dia. Tanah. Yang kedua, ini dia. Daun. Yang ketiga, ini dia. Bulu. Nona merak betina juga memerlukan bahan-bahan ini. Yang pertama, ini dia. Daun. Yang kedua, ini dia. Bulu. Dan yang ketiga, ini dia. Ayo kita buat sangkar yang lembut dan nyaman. Letakkan cabang-cabang di sangkar agar aman. Kita letakkan cabang-cabang ini di sangkarnya.
Oke. Yeay, kalian hebat teman-teman. Wah, mereka senang teman-teman. Kuis singkat. Di Wah, keluarga ada merak biru, kuis teman-teman. siapa yang membuat sangkar untuk menyimpan telur-telurnya? Nona merak betina, Tuan merak jantan. Di keluarga merak biru, siapa yang membuat sangkar untuk menyimpan telur-telurnya? Yang membuat sangkarnya adalah Nona Luar Merak. biasa, kamu benar. Di keluarga merak, hanya Nona merak betina yang dapat merawat telur-telurnya. Di keluarga merak biru, siapa yang suka mengipaskan ekornya yang cantik? Tuan merak jantan, Nona merak betina. Yang mengibaskan ekor adalah Tuan Merak Jantan ya teman-teman. Jawabannya adalah A. Luar biasa, kamu benar. Tuan merak jantan dapat mengipaskan ekornya untuk menarik Nona merak betina. Wow, kamu mendapatkan sebuah stiker yang cantik. Wah, hebat ya. Ayo kita baca ensiklopedia panda kecil. Kita letakkan di sini. Oke teman-teman, kali ini itu aja ya video dari kakak di channel Elkalif. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya. Nanti kita ketemu lagi di video selanjutnya. Dadah, yeay.